Dios su pakto ku henter humanidat. Nos por wak kon malu e mundu ta awe, ke men nos ta wak tur e maldat den dje, i tòg Dios ainda ta tene pasenshi ku nos. Nos por solamente imaginá kon malu kosnan mester tabata pa Dios a destruí henter e mundu ku diluvio. Dios a duna hende su mandamentunan komo regla di bida, pero su lei a wòrdu violá, i tur piká imaginabel tabata e resultado. E maldat di hende tabata habri i tribi, hustisia a keda trapá den stòf i e gritunan di esnan oprimí a alkansá shelu. Lesa Génesis nuebe, un te dieshete. I Dios a bendishoná Noe i su yu hòmbernan i a bisa nan, Sea fruktífero i multipliká i yena tera. I e temor pa boso i e teror pa boso lo ta riba tur bestia di tera i riba tur para di shelu huntu ku tur loke ta lastra abou na suela i tur piskánan di laman, den boso man nan ta entregá. Tur loke ta move ku ta biba lo ta kuminda pa boso. Mi ta duna boso tur, meskos ku mi a duna e yerba bèrdè. Solamente boso no mag kome karni ku su bida, esta sanger. I siguramente lo mi eksigí boso sanger di bida. For di tur bestia lo mi eksigí esaki, i for di tur hende, for di rumannan di tur hende lo mi eksigí e bida di hende. Ken ku drama sanger di hende pa medio di hende su sanger lo wòrdu dramá pasobra segun e imágen di Dios el a traha hende. Ma boso sea fruktífero i multipliká, pobla e tera abundantemente i multipliká riba dje. E ora ei Dios a papia ku Noé ku su yu hòmbernan huntu kuné, bisando, Awor, mira, ami mes ta stablesé mi aliansa ku boso i ku boso desendientenan despues di boso, i ku tur ser bibu ku ta huntu ku boso, e paranan, bestianan di kria i tur bestia di tera ku ta huntu ku boso, di tur loke ta sali for di e arka, tur bestia di tera. I Dios a bisa, Esaki ta e señal di e aliansa ku mi ta sera entre ami i boso i tur ser bibu ku ta huntu ku boso, pa tur generashon ku ta sigui. Mi ta pone un renboog den e nubianan i esaki lo ta e señal di un aliansa entre ami i tera. I lo sosodé ku ora mi laga un nubia pasa over di tera, e renboog lo por wòrdu mirá den e nubianan, i lo mi kòrda riba mi aliansa ku tin entre ami i boso i tur ser bibu di tur karni, i nunka mas e awa lo no bira un deluvio pa destruí tur karni. Ora e renboog ta den e nubia, lo mi mira esaki, i pa rekordá e aliansa eterno entre Dios i tur ser bibu di tur karni ku tin riba tera. I Dios a bisa Noe, Esaki ta e señal di e aliansa ku mi a stablesé entre ami i tur karni ku tin riba tera. Ki pakto a keda establesé entre Dios i humanidat, i kon e ta reflehá Dios su grasia pa ku kreashon? E pakto ku Dios a ekspresá na Noe tabata esun mas universal entre e paktonan bíbliko. E tabata ku henter humanidat i e a inkluí animalnan i naturalesa tambe. Génesis nuebe, 12. I Dios a bisa, Esaki ta e señal di e aliansa ku mi ta sera entre ami i boso i tur ser bibu ku ta huntu ku boso, pa tur generashon ku ta sigui. Esaki tabata tambe un areglo di un banda. Señor no a imponé ningun eksigensia òf stipulashonnan riba esnan ku kende e tabata establesiendo e pakto. Simplemente e no tabata bai destruí tera ku awa atrobe, punto. Diferente for di e otro paktonan, no tabatin nada kondishonal kuné. Dios a seya e pakto e ora ei ku un señal visibel, esun di un regenboog. ku ta simbolisá e promesa di e pakto ku tera nunka mas lo ta destruí dor di diluvio atrobe. Asina anto, kada bes ku nos mira un regenboog, e mero echo ku nos ta akinan pa mir'é ta, na su mes manera, un afirmashon di e promesa di e pakto antiguo aki. Pues, si nos a keda estinguí den un deluvio universal, nos lo no ta akinan pa mira e regenboog, meimei di piká i maldat konstante aki riba tera. Tin bia nos ta bendishoná ku e bunitesa di e regenboog, un siñal di Dios Su grasia pa ku henter e mundu. Nos por wak e aya riba i haña speransa, no solamente for di kon bunita e ta den i di su mes, pero tambe pasobra nos sa ku e ta un mensahe for di Dios, un mensahe di su amor pa nos planeta miserabel. Meditá riba e grandesa i bunitesa di un regenboog, spesialmente den lus di loke e Beibel ta bisa nos over di e regenboog. Kua ta e maneranan ku e por hala nos serka Dios, na transendensia, na algu mas ku loke e tera aki mes ta ofresé?